Nyuwun sewu, Bulek, maksud Yanti Mas Apo yang ngabisin jahenya, Bulek? Lah iya. Oh, jangan bilang kalau Nak Apo ndak suka air jahe. Oh, jelas-jelas air jahe ini Bulek setermos loh, ludes sama Nak Apoy. Jadi yang ngabisin jahenya Mas Apoy, Bulek? Kan Bulek tadi udah jelasin. Nduk, Nduk, kamu kenapa sih kalau ngomong kok diulang-ulang? Sakit. Oh, mungkin karena tadi Biba makannya sedikit kali ya. Jadi Bu Ani ngiranya Biba sakit. Enggak kok, saya nggak apa-apa. Kalau kamu butuh apa-apa, bilang saya. Yaudah, saya permisi dulu ya. Jaga kesehatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Hah? Gak apa-apa, Bu Ani. Masa? Bu Ani ya? Piye air jahe bikinane Bule? Enak apa enak? Enak. Ji Boim. Iya, Bang Apoy. Teh manis ya, gulanya agak banyak dikit. Iya, Bang Apoy. Nah, apa iki piye? Ji, nggak jadi deh, nggak usah Ji ya, teh manisnya nggak usah. Nggih Pak Haji, nggak jadi. Soalnya Nak Apoy mau ngabisin air jahe bikinane Bule. Iya boleh. Ayo diminum lagi. Kenapa? Pahit ya? Loh, memang sengaja Bule nggak campurin air jahenya pakai gula. Ini bener-bener asli jahe Nak Apoy. Ayo diminum, dihabisin. Pinter. Tap, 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 tap gitu minumnya cepet, pinter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Bang. Ki, hari kamu teh ngasih bonus baju ke pamannya Neng Sari. Oh iya, soalnya belanjanya banyak. Lagi udah biasa ayah kasih bonus ke pembeli yang belanjanya banyak. Iya, tapi sekarang teh pamannya Neng Sari jadi salah paham. Salah paham gimana? Cuma dijelasin juga, kamu mah gak bakalan ngerti. Pokoknya saya lagi sedih. Rohmat berani kesini sendiri, berarti ada sesuatu. Iya, berani-beraninya dia datang sini sendirian. Hah? Si Mama, dia sudah menyerah. Oh begitu? Bukan. Rohmat dalam kamus hidupnya tidak mengenal kata menyerah. Rohmat itu nyalinya besar. Dia akan rebut makmur tanpa dia peduli apakah hidup atau mati. Rohmat itu tidak kenal takut. Rohmat itu sangat ambisi dan penuh dendam. Rohmat suatu saat pasti akan datang lagi. Kita harus siap-siap. Tapi ingat, jangan pakai kekerasan. Untuk sekarang, kita tetap cari Rohmat, Koreng, Dani, ataupun Tony. Bu Ani. Bu Ani kayaknya lagi sibuk ya. Sampai nggak sempet nyapa saya. Pengen banget disapa sama saya. Bu Ani kok kayak gitu sih? Saya tuh bingung sama Bu Ani. Kadang Bu Ani baik, kadang Bu Ani. Kadang apa? Mau bilang kalau kadang saya nggak baik gitu? Hah? Ngomong. Enggak, Bu Ani, bukan itu maksud saya. Terus maksudnya apa? Udah kalau mau ngomong, ngomong aja, nggak usah muter-muter. Ya udah nggak jadi ngomongnya Bu Ani. Wah, jelas. Mbak Nina, tehnya. Makasih ya, sama-sama. Mbak Nina. Mbak Nina kenapa? Kalau Mbak Nina ada yang mau ditanyain atau diomongin, ngomong aja ke Sari, nggak apa-apa. Allah itu tempat meminta segala sesuatu. Apa itu benar? Kamu ikut pengajian kan ya? Apa kalau kita meminta, Allah bakal kabulkan? Emangnya Mbak Nina mau minta apa? Maaf Mbak sebelumnya, Sari belum bisa jawab. Karena Sari juga masih belajar. Tapi kalau Mbak Nina mau, Sari bisa anterin ke Mbak Yanti. Jadi Mbak Nina bisa tanya apa aja ke Mbak Yanti. Gue cuma iseng aja kok nanya. Minumnya gue bawa ke lapak ya. Boleh Mbak Nina, silahkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bulek seneng banget, air jahenya Bulek ludes. Jadinya siapa yang ngabisin toh Bulek? Suamimu. Mas Apoy? Emang suamimu ganti? Nyun sewu Bulek, maksud Yanti Mas Apoy yang ngabisin jahenya Bulek? Lah iya. Oh, jangan bilang kalau Nak Apoy ndak suka air jahe. Oh, jelas-jelas air jahenya Bulek setermos loh, ludes sama Nak Apoy. Jadi yang ngabisin jahenya Mas Apoy Bulek? Kan Bulek tadi udah jelasin. Dok, kamu kenapa sih kalau ngomong kok diulang-ulang? Kamu kenapa sih kalau ngomong kok diulang-ulang? Kamu kenapa sih kalau ngomong kok diulang-ulang? Lah, itu Bulek yang ngulang-ulang. Lah, itu Bulek yang ngulang-ulang. Lah, itu Bulek. Nggak usah ikut-ikut. Udah cantik, lucu lagi. Ponakannya siapa sih? Bulek. Betul. Ya udah, Bulek mau ke dapur dulu, mau nyuci termos. Aduh. Mas Apoy yang ngabisin toh? Lah, aduh. Aduh, ya Sah aja Pang Tommy Opi. Jangan boleh gue datang daripada cabut, gue dikerjain. Masih juga ya. Ini lampu cakep ya, bisa panjang bisa pendek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ang, gimana? Lu jadi bantu Habibah? Dia baik-baik aja kok. Allahu Akbar, lu jadi orang kenapa kagak peka banget sih, Ang? Tom, Habibah tuh baik-baik aja. Saya juga udah nawarin bantuan. Dianya nggak mau. Oh, jadi lu ke Bibah sekarang, Ang. Terus Fatin bagaimana? Harusnya lu inget dong, perjuangan lu ke Fatin udah kayak apa? Vi, perjuangan tuh yang jelas dong. Ini mah ngegantung nggak jelas hasilnya, ya kan? Segala sesuatu yang ngegantung itu nggak enak. Terus buat apa kalau nggak tahu hasilnya, ya kan, Bang? Ini benar-benar Berita besar. Bang Faang menawarkan bantuan pada Uhti Bibah. Ini sangat menyenangkan, mengembirakan.